The third China International Consumer Products Expo is currently underway in the southern China's island province of Hainan. The expo is the first offline event among China's top 4 international trade fairs of the year. More than 3,000 brands from over 60 countries and regions are taking part in the event. A Turkish analyst said that hosting the Consumer Products Expo with tremendous participation is the leading indicator that China will be the center of the new digital world. Çin'in kapılarını tekrar dünyaya açmasıyla birlikte hem büyüme tahminleri ülkeler ve bölgeler eşiğinde yukarı yönde hafif de olsa revize edildi, hem de tabii daha iyimser bir ekonomik küresel beklenti sunuluyor. Dolayısıyla burada markalara baktığımız zaman hem ev eşyaları, hem moda ve tasarıma dair, hem otomotive dair birçok önemli markanın bu Expo'da, bu fuarda buluştuğunu gördük. Yeni dönemde en çok tartışacağımız konu doğaya ve çevreye ve insana daha az hasar verebilecek, daha sürdürülebilir, daha eski tüketim kalıplarının yerine daha kalıcı ve doğaya az zarar verecek ürünleri bulmamız gerekiyor. Yoksa bu markaların hiçbiri yaşayamayacak. Dolayısıyla modern insanı tanımlarken petrole olan duyarlılıklarımızı da azaltıp daha yeni nesil araçlarla birlikte marka dizaynları ve ürün tasarımları yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla ben bu fuarı bu anlamda çok önemli buluyorum ve özellikle dijitalleşmeyle birlikte daha büyük bir küresel oyuncu olan Çin'in bu anlamda markalara iş ve ev sahipliği yapması aslında kapitalizm döneminin sona erdiği ve daha sürdürülebilir bir dünyaya doğru atılan bir adım olarak nitelendiriyorum. Uluslararası büyük markaların Çin'i hiçbir şekilde yok saymadan Çin'le işbirliğini devam ettirmek ve bu anlamda bu ekosistemde kalmak istediklerini gördük. En büyük alıcısı hem de en büyük satıcısı olan Çin'in bir şekilde merkezde olması gerekiyor. Dolayısıyla Çin merkezde olmadığı süre boyunca ne ekonomi büyüyecek dünyada, resesyon daha da büyük bir seviyeye gelecek.